Eda na reki e lomalagi, eda na reki e lomalagi, e lomalagi, e lomalagi. Meda masu. Turaga Jisu Karisito, ena tolu na siga ni da vakauta kina e bulubulu ni vakatabua na kedra ibulubulu o ira kece era vakabauti kemuni. Dina ga sa koto na yagodra e loma ni qele, era nuitaka de na tauca tale vata kei kemuni. Solia me koto na vakacegu na keimami oqo na kena ibulubulu, me yacova na siga ni vakaturi koya tale kina lagilagi. Sa keimami tauca tale na kena bula. Serau kina vua Rama, nomuni serau, matanitu ni sa bula ka lewa kina ena gauna ni veigauna. Ameni. Sa lewa na Kalou, kacivi, sepitaka na veika eda koto oqo. Eda sa na vakotora gona ki na qele. Buli mai kina. Sega ni tamata cake mai na mate na Karisito eda vakabauta kina. Vakarautaka na yagoda na vaka na gona kei na lagilagi. Turaga, na wekada sa koto oqo vua na Turaga. Da masulaka mada na wekada vua na Turaga Jisu Karisito. Ko e kaya na tucake tale kei na bula. Ka sa vakabauti au ke sa mate ena bula tale. Ira kece era vakabauti au era na sega ni ka mate rawa. Turaga, na lesu tale na mate i Lasarusa na nomuni itokani. Vakacegui keimami na nomuni rarawa oqo kei na ka oqo ena vakabauta. Turaga, ni masu. Ko ni a vakaturi ira tale na mate ki na bula. Ko ni solia vua na wekai keimami oqo na bula tawamudu. Ko ni kerea na ka oqo ena vakabauta. Turaga, ni rogoca na masu. Ko ni a yalataka na parataisi vua na Dabutako ka veivukuni mai. Mo ni vakacuruma na wekai keimami oqo ki na marau vakalomalagi. Keimami kerea na ka oqo ena vakabauta. Turaga, ni rogoca na masu. E a vakasavasavataki na wekai keimami oqo ena papitaiso, ka lumuti tale ga ena waiwai ni veivakabulai. Mo ni vakacurumi koya ki na nomuni ivavakoso ni yalododonu. Keimami kerea na ka oqo ena vakabauta. Turaga, ni rogoca na masu. Ko ni a vakani koya ena yagomuni ka vagunuvi koya ena nomuni dra tabu. Mo ni solia vua me vakaivakavota ena magiti ni nomuni matanitu vakalomalagi. Keimami kerea na ka oqo ena vakabauta. Turaga, ni rogoca na masu. Ni vakacegui keimami ka vanuisataka na mate ni wekai keimami oqo. Me sa vu ni vakacegu vei keimami na neimami vakabauta kei na nuidei. Me sa na neimami na bula cavacava. Kerea na ka oqo ena vakabauta. Turaga, ni rogoca na masu. Turaga, ni rogoca na masu. Keimami vakacabora yani ena vukuna na wekai keimami. Dou gadreva ka coro tu ga na nomuni lewa, mo ni yalovinaka. Bokoca oqo na nona cala. Vakabauta vaKarisito, dou vata ni vakoso ni lotu. Sa ena gauna oqo me tiko kedra maliwa ni leqa ni lotu. Era na donu, veika oqo ena vukuna na neimami Turaga. Ameni. Lomalagi vanua tautauvata ni koro tabu ni noqu Turaga. Au sa gu meu sa rawa yani meu bula vei iko tiko ga. Sa gu na yaloqu, sa gu vei Jisu, Jisu, Jisu. keimami nagumatua, me vakataki kemuni. Keimami soso kece ga ena matamuni Maria, ni rogoca na neimami inaki. Keimami sa nomuni, sa nomuni dina. Na loloma vei Jisu, na noda iVakabula, da loloma vakalevu vei Jisu na Turaga, da loloma vakalevu vei Jisu na Turaga, da loloma vakalevu vei Jisu na Turaga. Me sa dei tawamudu na loloma vei Jisu, na loloma vei Jisu. Tolu sara na yabaki sa vukea na tamata, sa colata ena reki na noda iColoi.